Jasuk phano tui kaham nang thank you dadi. Thank you sikapla. Bor tui kasanani kasar thangbai nai. Jasuk phano nok kaham tongdi. Re kaham chumdi. Haikeba salbrum phano nang charso thangdi. Salbrum phano nang Bible study khlaidi. Salbrum phano nang suriwi tongdi. Tomono kapla nini langmo tongo hongke. Abo maganang thangbai nai kasare. Kapla boro boro kapla angke bukhugo yang thangma kaham chama kaham tongma kaham phiaba bukhugo hongke hamya nangya chugya theimung abahai kokmang kuplong aboni bagai bukhugo se theimung te thangmung a bukhugo se hamya mangkaba aboni bagai hamya nu kuplong nai kaham tongya kasar thangmai nai